Хьалхарчу гӀора ду хӀара праздник дӀадоьлча, хӀун волу цунах. Дала мукъ. Дала диканиг дойла, Хьамзат. Дала диканиг дойла, Дала аьтто бойла цунах хьа. Дикане сатуьйсур ду-кх вай. Салам алейкум, вежарий, буьйса дика йойла. Массеран а. ХӀун деш ду шу? Могуш Ӏай шу? Так, по последним событиям, нашим новостям просто скажу. По Ногинску Тумгоев Зиявдин бохуш, Ногинск. Аса цхьа томар дари иза, селхана дари, видео йинера аса выложить, цунах лаьцна иштта хӀума хууш верг, ва алейкум ассалам, сарга. Цунах лаьцна хӀума хууш волчо связи валахьара аьлла шен хӀума хууш верг. ТӀаккха соьца оцу, хӀун вара иза? Соьца УС бохуш, оцу европейский номер тӀера цхьана оцу связи велар. Цо шена, шен цаьрца цхьаьна иштта зӀе ю элар цо. Йоху цо иштта номер елла, оцу чохь бохкуш болу, и Тумгоев Зиявдин цхьаъ ца хилла уьш чохь. Цхьа хьадийцарехьа, Тумгоев виъ вара цу чохь волуш, йоху уьш воцуш кхин а ши стаг а вара, ша берш вовшах тоьхча, ялх стаг вара цара хьавуьйтуш верг. В общем, оцу чохь волуш волу кхин а шина-кхаа кӀентан нана связи елара соьца. ТӀаккха цхьа муха эр ду, хӀинца ша дерг дийца цхьа подробно ца хӀутту чухула, хӀунда аьлча царна цунах хьовзам ма хилахьара аьлла. Цундела аса гӀазкхийн маттахь ца дуьйцу шуна, вуьшта а кхин деха а дуьйцур дац цунах лаьцна. Хьуьлла уьш цхьа строительный бизнес лелош бу бахара, ТумгоевгӀар. Оцу Руси царна шайн цхьа юкъаметтиг йолуша, цхьа партнёр олий, бизнес-партнёр волуша, в общем, иштта шайн цхьа гӀуллакх юкъахь лелочу хенахь оцу цхьана ахчана тӀехула оцу Белоруссо тешнабехк бина бахара кхакхарна дуй. Уьш цхьа обвинение йина, хӀорш дӀа а лацийтина, иштта цхьа хӀума дина бахара церан нанас. ТӀаккха аса сийсара дика деха къамел хилар тхан цаьрца цхьаьна. Юха оцу Москвахь болу вайн накъосташка церан иштта номер дӀа а яхьийтинера уьш, связи бовла безаш а бу. Тахана хьуьлла вай Саидов Мухьаммад бохуш оцу адвокатега иштта аьллера ас цаьрга, хьажа-хьажий, иштта вовшах а кхетий, ладогӀий, царна иштта цхьана долуш долу накъосталла деш, цхьа нийса хӀун дуьйцу, муха хир ду аьлла, посоветовать деш хӀума дахьара аьлла. ТӀаккха Мухьаммад цаьрца цхьаьна вовшах кхета везаш вара 5 даьлча, но уьш ца баьхкина, тӀаккха связи ца бойла, телефон тоьхча хьа а ца эцна, и шайн цхьа хӀума ца нисделла, иштта юкъаболчух тера ду уьш цкъачунна. В общем, кхана-м хьовсур ду-кх вай. Сан шуьга хӀинца и подробно шуна и шадерг дийца а дуьйцуша, оцу чохь церан цхьа проблемаш йолчух тера ду, оцу чохь бохкуш нах царна. Цундела хӀокхахь и цхьа деха, и шадерг дийца а дуьйцу со, дийца хӀоьттича нийса хир дац, сан хетарехь. Царна цунах хьовзам балахьа, тӀаккха дика хир дац-кх, в общем. Цундела ас иштта, в общем, цхьа мелла а ницкъ кхочу кепара хьовсуш ду шуна, ницкъ кхочу кепара заниматься деш ду шуна, кхидӀа хуур ду вайна, хьовсур ду вайна. Тахана вовшах кхета безаш бара уьш, тахана уьш вовшах кхета безача ца баьхкина, церан гергара нах, тӀаккха кхана а, лама а юха хьовсур ду-кх, Дала мукъалахь, ницкъ кхочург лелор ду. Ницкъ кхочур бу аьлла, не факт, как говорится, дуй, цкъа а гӀуллакх хуьлу цхьа цу хӀуманна тӀехь, цкъа а ца хуьлу, цхьа раз на раз не приходится, иштта хӀума ду-кх. Ва алейкум ассалам, массаьрга салам лучаьрга. Иштта цхьа хӀума ду. Цунах лаьцна ас кхин деха ца дуьйцу шуна, ас кхин хӀара дукха хӀумаш дийцича, царна цхьа хьовзам хиларна кхерам болуш хьадийцарехь хӀума ду, цундела ас деха ца дуьйцу шуна. В общем, оцу гӀуллакхе ницкъ кхочург хьовсуш ду шуна аьлла, иштта хӀума ду. ТӀаккха селхана и YouTube канал хьайоьлла аьлла. ХӀа, кхин цхьа хӀума эр ду цул хьалха. И вай, собар делаша, Маца дан и дан, хӀинца эр ду ас. ХӀинца эр ду шуна, маца дара хӀара. Так, маца дара хӀара. 28-гӀа февралехь, 28 февраля дара-кх, хӀокху цунах. Иштта цхьа нах связи бойла вайга, хӀу я цуьнан фамилия, Мутиев Аббас бохуш стаг, оцу Казахстанера цӀа вогӀучу хенахь, оцу Астрахань йолчехь, оцу границехь, цара цхьа сацийначехь, иштта цига вайна аьлла, цхьа стаг вайна аьлла, и лоьхуш бара. ХӀинца соьга тахана вай Казахстанера Мурадов Ахьмадс аьлла, Казахстанера Мурадов Ахьмадс аьлла, телефон тоьхна, и стаг карийна аьлла, хи вахана аьлла. ХӀинца цкъачунна кхин гергарчу нахаца связаться а дина, кхин деха подробность ца юьйцу ас, хӀунда аьлча гергарчу нахана и новкъа догӀу ца догӀу ца хаьа. Цундела цкъа гергарчаьрга вистхилчул тӀаьхьа цаьргара бакъо яьккхина юха подробнее дуьйцур ду ас. В общем, цкъачунна вай Мурадов Ахьмадс хьадийцарехь, и стаг карийна боху шуна, и стаг иштта хи ваханчохь карийна боху шуна. Дала, хӀинца билггал и ву вац ала, хӀинца 100% ала ца хаьа суна, ну, волчух тера-м ду бакъдерг дийцича. Нагахь санна и велахь и, Дала декъал войла кхин. ТӀаккха цунах дерг хьовсур ду вай. Цунах дерг вайн цхьа кхин подробность хаа ма хиънехь, цуьнан гергарчу нахера бакъо яьккхина, тӀаккха ас дуьйцур ду шуна цунах дерг. Так, Иса, брат, как Рамадан, как самочувствие? Миямото Мусаси. Рамадан хорошо, самочувствие отлично, всё хорошо, Дала мукъ лахь. За эти два дня похудел, явно хаьа луш цхьа жимма. Надеюсь, что за месяц ещё больше похудею. Так, селхана дуй? Нет, томар. Позавчера. Так, расскажите что-нибудь о событии в Новом Уренгое. Хорошо, расскажу о событиях в Новом Уренгое. Я, наверное, завтра выложу видео, где вот ребята, которым помогли, ребята, которые работали в этом самом Бургер Кинге, которым помогли наши ребята. Я завтра, наверное, покажу видео. Вот я скажу, я сейчас один раз скажу, вот этот, который типа имам Шамиль, который вот всякие названия ников свои пишет, я на тебя больше не буду реагировать. Я просто тебя блокировать буду. Реагировать на тебя больше не буду. Сейчас идёт месяц Рамадан. Ты опять свой ник поставил матерными словами в Рамадан. Ты сейчас хочешь сказать, что ты мусульманин? Я не знаю, какой ты мусульманин после этого. Я не знаю, какой ты человек после этого. Я от тебя больше салам принимать не собираюсь. Хьо нохчи велахь, хьо ву бохуш велахь, со хьоьгара кхин салам Ӏа оьцур дац хьуна дуй, хӀокхул тӀехь дуй, хьо мархий баттахь, хьо мархий баттахь. И боьха, и ца товш, и меттаза боьха дешнаш язъеш, хьайн ник язъеш, и царна язъеш яц хьуна, и боьха дош хьайна язъеш ю хьуна, хьайн ник, хьайн название язъеш ю хьуна, мархий баттахь а язъеш ю хьуна. Хьо тӀехула тӀе, хьо бусулба ву бохуш къамел деш хир ву хьо, Дала хуьлуьйтийла хьо бусулба. Валлахи, биллахи, таллахи, ма чӀогӀа жоп дала дезар ду хьан цунах. Ма чӀогӀа жоп дала дезар, ма майра стаг ву хьо ва, ма чӀогӀа жоп дала дезар ду хьан цунах. Алелая, хьо мила ву хьо, хьо ма тамашийна стаг ву хьо ва. Хьо мархий бат сий дей мукъна дӀаяккхий хьайн боьха ник, хьо мархий бет сий дей дӀаяккхий хьайн боьха ник, ай стаг, ай. Хьо Ӏовдал-м вац хьо, хьо хьераваьлла-м вац хьо, ахь вообще ойла а йой ахь лелочун? Хьо хӀун адам ду дан? Ас кхин вообще хьуна, да, сайн Дала мукъалахь, реагировать дийр дац, ас просто сайга валуччехь блокировать вийр ву хьо, ас хьо хӀокху сохьтехь, хӀокху за эти, сколько, 9 минут уже кхузза заблокировать вина хьо. И Шамиль имам бохуш, я три раза его заблокировал, Он разный, разный, цхьа программист, цхьа юханехьа чу волу, и ваха воьду, дуй, цхьа кхин хӀума царна, из какого-то другого он заходит по теми же названиями, дуй. Я его блокирую, он снова появляется. Цунна дан хӀума дац просто-напросто, дуй. Но дан хӀума цунна чӀогӀа хир ду, къематдийнахь хир ду. Къематдийнахь Делла дахь массеран а ма чӀогӀа жоп дала дезар ду вай оха дуьненахь лелочунна. Ӏа лелае а ма дохко дойр ду вай, вай хьашт доцург лелочунна. Ай, и къемат маца догӀур дуй, хӀумма а генахь дац. Кхана догӀур ду хьуна. Кхана догӀур ду, хӀунда аьлча кхана и ча воьдуш лаьтташехь, любой бахьана хуьлу таг лай дӀаволу, сакхетамехь, со, может, нийса ца хила мега, и веллачул тӀаьхьа тӀедеъний ду-кх цунна и къематде, хӀунда аьлча цуьнан кхин хийца хӀумма а йиш яц. Ша дийна волчу хенахь а ма цуьнан ламаз дина, сагӀа даьккхина, цхьа дика хӀума дина, цхьа хӀума дан йиш яра, цхьа хӀума хийца йиш яра. Велла дӀаваьллачул тӀаьхьа уже хӀумма а хийца йиш яц, ткъа и къематде ду хьуна тӀедогӀуш дерг. Кхана лам всё равно дукха хан яьлла, ша дерш Делла дӀадойр долуш ду, и къематде тӀекхочуш ду, ойла е, хӀай нах, хӀай цунна, хьо таг, хьо милла а велахь а, ойла е оцунна, цхьа жиммал юхавала. Ас, Вольф, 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 тергал ма ве, дукха баьхна аша соьга. Дала мукъалахь, хӀинца воккхун тӀехь вообще вийр вац, сайн ма хуьллу ца вахьажар ву дуй. Так. Чеченец 95. Иса, почему МЧС сказали, что пострадавших нет, по факту умер человек? Так, я не в курсе. Это о чём? Чеченец 95. Со цхьа жимма в курсе вац. Со весь день за рулём вара с утра до вечера. ХӀинца бен чу кхаьчна вац со. Царна на Теречный районе вахана за рулём вара массо а хенахь. А, пожар хилчахь. Так, Старопромысловский районехь хилли пожар. Так, Старопромысловский районехь хилли. Так, цхьа хӀоттар ду вай. Так, так, так. Так, хӀинца хӀоттар ду вай. Так. Магазин канцелярский сгорел. Делера маршалла хуьлда массарна, ва алейкум ассалам. Так. Вайна 11 долуш ду. Да, буьйсанна 11 долуш ду вайна, дагахь дацара суна, дӀаетташ ву со. Кхана ас выяснить дийр ду, хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь. Евгений Мисербиев. Так, это Зенди. Хотел связаться, как позвонить тебе. Если хотите лично со мной связаться, почти у всех у наших есть Инстаграм. У меня ник isa.patriot. Позвоните мне, вернее, напишите мне в директ, и я там отвечу. Алло, Мансур, ассаламу алейкум. Дела веза, Мансур. Цкъа хьуна набрать вина, юха 11 долуш ду-кх, садоӀуш хила мега аьлла, охьайилла ас тӀе. ХӀан, ву? ДӀаволла, Дала мукъ лахь, дӀаволла. Мансур, со тахана районе хьалавахана вара целый день, и цхьа пожар хилла бара-кх вай долчехь. ТӀаккха цхьа таг велла бохург бакъ дуй? Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Так. ХӀа. Ага. ХӀа. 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 Ага. Хьай Дела, огнетушитель эцна юха чу ведда и цига. Астагфирулла, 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 астагфирулла. Дела, Дала. Астагфирулла. Дела. Дала, Дела, войла, Дела. Дала. ХӀаъ, хӀаъ. Понятно. Дала мукъалахь, далуш долу накъосталла дийр, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда, Мансур. Дела, Дала декъал войла кхин. Дала декъал войла. Еза. Жимканто еза хан нисъелла, турпалхо санна дӀа а вахана. Дела, турпалхо санна вахана кхунна и Дела, да. Дела декъал войла. Дика ду, Мансур, дика ду, тӀаккха кхана дистхир ду вай, давай. Давай, Дела реза хуьлда шуна. Давай, да. Алло. Мансур, Мансур, хезний? Мансур. Алло. Мансур. Уф, я. Бакъ ду бах. Бакъ ду бах. Дала декъал войла. Иза хьадийцарехь, и цӀе яьлча, муха и шех бахьана даьлла яьлла аьлла, оцунах волчу хӀоьттина, и огнетушитель эцна цу юккъе чу иккхина бах и дӀай. Иштта нисделла-кх, Дала декъал войла, Дала. Хаза-м дац. Фух, я. Так, Борз ССС. Насчёт аварии в Ингушетии нет, не в курсе. Не в курсе. Алло, да, Мансур. Мансур, связь галийлар вайшин. Связь галийлар вайшин. Дика ду, Мансур. ТӀаккха вайши хӀокху цхьа прямой эфирехь вара, как раз нах хоьттуш цунна аьлла, иштта аьллера ас. Хьуна Дела реза хуьлда, тӀаккха кхана вистхир ву вайши. Хьо муха ву, хьан могушалла муха ю? Вуй? Бо араваьлла? Да, Дала бу хастам, Дала бу хастам. Дика ду тӀаккха вай, гур ду Дала мукъалахь. Дала, давай, давай. Так, а что за авария в Ингушетии? И так. Дала декъал войла, так. Так. Дела, хӀинца цхьа кхин хӀумаш дийца а. Кхин хӀумаш дийца а, цхьа хӀокху хабарш дийца а, уже дог ма ца догӀу бакъдерг дийцича. Так, Магомед Султанов, на что он мне не дал ответить? О чём разговор? Так. И пожар елча цхьа кӀант ву боху, хӀинца данный хӀумаш ца хаьа суна, кхана мы узнаем подробнее всё. Так. Дела, вежарий, аша бехк ма билла, суна цхьа кхидӀа чу хиъна цхьа къамелаш дан, цхьа муха эр дара. Цхьа къамелаш дан уже цхьа нийса ца хета, так. заключённого. Так, Р8. Заключённого, это который был в Ногинске. Нашли его, родных нашли. Так, Вайнах канал. Почему подземную парковку не сделают возле мечети? Это хороший вопрос. Я думаю, очень большую стройку надо будет делать для этого. Я пока на этот вопрос ответить не готов. Как бы это немножко не моё направление, я пока не готов ответить на этот вопрос. Аша бехк ма билла, ара волу со эфирера. Вай Дала мукъалахь кхана связи дойр ду, кхана иштта эфире дойр ду вай кхин. Так. Дика ду, шайн цхьа хаттар хӀума делахь, Инстаграм чохь, директ чохь, isa.patriot аьлла ю шуна, директ чу шайн цхьа связаться дан дезаш хӀума делахь, иштта алийша. Да, цхьа дехар ду шуна сан шуьга. Соьга хийла иштта нах, хӀу иза, иштта цхьа хьажахьара бохуш, хӀо чохь а вуьшта иштта дехарш дина, ас хьожур ву аьлла, суна дицделла хӀумаш ду, суна хӀинца цхьадолу хӀумаш сайн дицделлий дага а догӀу, леха а лоьху ас, цхьадерг карадо суна, цхьадерг ца карадо суна, дуй, иштта суна дицделлачунна цхьа къинтӀера довлий, оцу суна напомнить деш, ас хьожур ву аьлла обещать дина долу хӀумаш оцу директ чу язъейша соьга, напомнить деш суна, Дала аьтто бойла. Ӏадика йойла шу.